Toru, rua, tahi, pana! Pana! Hei tēnei wā, whakahoki i ngā taputapu ki te hēti. Tunua te parāoa parae. Hei mā te tira. Oh, kare anō kua rite. Te ātuna? Kao. Kua tere. Tō mātou rohe. Ōna kāhui maunga. Ka pai whakarongo mai Tamaroa. Ōna wai kaukau. Anei te papa tipu. Te papa mahi. Te papa tākaro o taku whānau. Tamaiti mahi. Tamaiti tākaro. Tamaiti tū. Pai korua? Āe! Anā titiro ki te pūhanga iti o te ahu o te hēte o koro, nē? Āe! Hora te hua o te mahi. Te mahi kia tika, te mahi kia kaha. He whakaaro ā korua? Kāo! Mai noa i te mahi, nē? Āe! Haramai, haere tātou. Nā Kiripai māu ko ngā ipu. Āe. Moe me te aha koe. Tatari ināianei, hei, hei, mātaki, tiro, kura, nei, ia, ia, koina. Nana? He mā te tiro? Oh, kare anō kua rite. Te ātuna? Te nena? Oh. Pai tō rā? Yeah, he aha ō mahi i te rā nei? Whakatika. Whakatika. I eke pahikara i te rā nei? E. Kāo, Rūkahu? Ka te atu pahikara. Ā, te mea iti. Āe. Engari kua pakaru, nē? Ko Matiu? Āe. Ka pai, rawe ō mahi. Homai kia rima. Oh! Ka pai, kua wātea koe ināianei. Yeah. Akuanei ka rite te kai. Hei? Tama mā, ka whakahuri. Kia uru atu kē te muri. Te nono. Te nono o te waka nei ki roto. Mārama? Āe! Haere koe ki muri, haere ki muri. Haere ki muri. Rua, tahi, hīkina! Iki, iki. Haramai ki konei, Huarewa. Āe. Kiripau. Hira mai. Hira mai. Haramai. Haramai. Kia rite, toru, rua, tahi, pana! Pana. Rua, tahi, ki runga, oi! Ano, tahi, rua, toru, hai! Anei. Tau. Ka pai? Tatari mai koutou ki konei, ka haere au te tiki i te mota pahikara, whakahoki ki roto, kua wātea. Ka pai? Āe. Neke atu, neke atu. Oh, kua pai ngā mahi? Āe! Kua mutu ināianei, hoi anō, ki taku mōhio kua rite te kai a Moe Ariki, nē? Kua hangaia e ia ētahi parāoa. Nā reira, me haere ki te kai? Āe! Homai rima! Homai rima! Oh, so matua, au! Aba, me haere. Haere ki te tākaro. Mama? Ka pai, haramai. Haramai tama mame nga rakai. Noho tu. Ka pai. Ko tae ki te karakia mo te kai, na reira huarewa ki a koe tatou. E ki te karakia tātou. E haumia, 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 tiketike nāu ko te oranga tinana, nāu ko te taro. Nāu ko te manaaki tangata, nāu ko te pātaka. Haumia mai ki roto, haumia mai ki waho, haumie, hui e, tāiki e. Pai tātou? Ana, whakarite mō te kai. Mau. Pune mau. Anei Pepe, tō pune. Nā, i muri i tēnei wāhanga, te wā kai, ka wātea koutou ki te tākaro mō tētahi wā. Nā roto i tērā wā tākaro, ko te whakatā hoki te mahi, i te mea kāre anō te rā kia mutu. He kaupapa anō kei te haramai a muri mai ake. Papa. Ko. Anei, e kai. Pēnei. Whakahiko i te tomato nōna. Engari me kai, ka tae wātea ki te tākaro, ki te whakatā mahi e taiohia ia nei, mehemea ko te piki rākau, ko te moe, ko te mātaki tiwi, pai noho tēnā. Engari, kia mārama mai, he mahi anō kei te haere i muri mai. Oh, he parāoa. Ā tērā wā. Mihi atu ki a Kete Tahi!